Domestic animals, animais domésticos. Wild animals, animais selvagens. Animal sound, som dos animais. Cow, vaca. Tiger, tigre. Rabbit, coelho. Donkey, asno. Hipopótamo, hipopótamo. Peacok, pavão. Snake, serpente. Pig, porco. Elephant, elefante. Peru. Bear, urso.
Goose, ganso. Deer, cervo. Cat, gato. Bat, morcego. Quail, codorna. Wolf, lobo. Giraffe, girafa. Zebra. Flamingo.